Ezi akuzozitulo nje ezinamavili, kodwa kwaba bantwana zizisa ukuhamba ngokukhululeka. Sisipho esi esiphuma ezandleni zamabanjwa eli loMzantsi Afrika. Le indinceda xa ndiyohlamba naxa ndiyochama naxa ndigibele ebhedini naxa ndihamba ndidlala nabanye abantwana xa ndidlala naxa ndiyodla ndihamba. Ke ngoku eklasini ndiyahlika kuyo xa ndibhala ndihleli esitulweni. Hayi, ndiziva kamandi. Ibiyinto besisokola zizo, abanye abantwana bebengenazo kwabona. So namhlanje siyavuya kakhulu uba sizifumene i-wheelchair. Iphuhlisa amabanjwa ngezakhono iza noncedo kwabo basweleyo ngezinto ezininzi, ukuquka ukudibanisa izitulo, ukwakha izindlu, ukulima nezinye izinto. Siye sakwazi ke ukufumana izitulo ezingama-20 ezathi ke sizinikezele kubo ke ukwenzela uba sibe njengoba ndisitsho sizalisekisile isithembiso sasenzile. Isipho samkelwe ngezandla ezifudumeleyo kwesi sikolo. Sifumana abantu abanjengo-Correctional Services lo aba-ready ukuthi beze nezinto basongeze. Siyavuya kakhulu because baphungula umthwalo osindayo kurhulumente nakubazali. Lezoluleko lathathela kulo uxanduva lesi sikolo ngonyaka 2019 nekuyinxalenye yokuphuhlisa uluntu ngezakhono nangeenkqubo zamabanjwa ezijolise ekuncediseni iimfuno zoluntu. Ndinkululeko Nyembezi, iindaba ze-SABC eMthatha.